Selamat pagi ngagai kita semua. Sekali tu aku deka nusi siti cherita antu ti beri nama ba opis endur aku gawa bisi antu. Ba opis endur aku gawa digaga maya taun 1945. Sebedau aku madah nama nama kebuah ba opis endur aku gawa bisi antu, nama aku William siku ke bagas gawa nadai kala datai laun ke opis semampai tumu belama datai ke opis. Sekali pan iya sigi enda kala datai laun ke opis. Enti nyema iya datai laun tauka ngaga ulah ke opis, iya ulih dibuai orang kereja ari opis. Mai nya William semampai datai tumu belama. Ketegal iya suah datai tumu belama, dia meh William bisi meda bala orang ke baru datai ke opis magang sehari tu. Nya meh William lalu diapu iya menda orang mayuh datai ke opis. Apu mayuh meh orang datai mayuh meh orang nulung gawa sehari tu ke opis. Aku pan nadai nyangka orang mayuh nulung gawa tang William nadai nemu ba opis endur iya gawa bisi antu ba dalam opis iya dia. Dia meh kaban William begulai enggau iya gawa ba dalam opis madah ngagai William baka tu. Ricky, aku ka pulai tumu ari opis diatu. Nama kebuah nuan ka pulai tumu ari opis diatu? William, nuan nadai nadai menda mua hari pa luar diat. Apu mua hari. Apu mua hari nyin nyau petang tigayam baka udah malam hari. Sida sida ke bala bukai pan madah ngagai William, Oh William kami tu magang ka pulai dulu ke rumah. Magang nyau petang tigayam peda lupis tu nadai nyamai ke ngaga kereja ba atas mija. Bisi siku bisi siku security guard tauka bisi bisi siku security guard ke nyaga opis endur William gawa ba dia. Dia meh William dia meh security guard enda betanya ngagai William sebedau ku madah sapa nama security nya nama amai iya Steven. Tuan nama ku ba tuan agi empai pulai ari opis tu. Aku tu agi mengkang ngaga pengawa ba dalam opis diatu. Tuan ti tuan pulai ke rumah lagi bejimat bejalai lagi. Terima kasih laban udah manah ngagai aku diatu. Meh William enda tebah ati enggau randau tadi. Enda meh William lalu betelefon ngagai Ronaldo ke benung diau ba rumah begulai enggau bini iya. William satu ga enda nemu sehari tu nadai nulung gawa ke opis. William ti ke opis kediri kediri iya aja. Enda meh William tama ke dalam bilik opis iya. Iya dia, maya beliau benung dalam bilik opis lalu ditundik antu bebalik mua baka kaban iya Ronaldo ke diatu benung diau ba rumah begulai enggau bini iya ke nama Camelia. William, selamat lemai ngagai nuan Ronaldo. Ya, selamat lemai. Nuan tu sapa? Aku tu William. Nuan bisi nulung gawa ke opis hari tu. William, nuan diatu ke dini? Aku diatu menu ba opis. Nama ngaga nuan ba opis diatu? Ke sehari tu nulung gawa datai ke opis. Sehari tu nadai nulung gawa ke opis William. Nama nama aku tadi bisi minta orang mayuh datai gawa ke opis engka nuan menda orang bukai tadi. Tadi bisi sida datai tumu ke opis begulai enggau aku tang diatu sida iya udah pulai ke rumah magang ketegal udah udah menda mua hari nyau petang tegayam. Beliau ti nuan pulai ari opis lagi uji nuan ngambi gambar peda opis ne lagi ba opis ne lagi. Pintu dapur peda opis dia tebuka kediri enggau belubah-lubah baka bisi orang ke ngemata ku William peda opis dia. Dia meh William bisi dinga nyawa orang ke manjung datai ari belakang. Pen dikena William ngaga pengawa tadi ba atas mija pan nyau labuh ari atas mija. William bisi meda duit ti enda mata ba baruh mija benung meda ngagai iya dia. Dia meh utai ne. Ba baruh mija lalu bejaku lalu bejaku baka tu, Apan nuan meda pulai ari opis? Nama utai digaga nuan lama amai ba dalam opis tu? Aku tadi udah madah ngagai nuan ngasuh nuan pulai ari tumu ari opis tu tang nuan majak ngagai pulai ari opis tu. Nya meh William lalu jampat angkat ari opis tu ngujungka iya pulai ari pulai ke rumah maya nya. Mega, laban William udah diburu antu ari opis ketegal dibai ati kelalu takut, tang William enda nemu endur gawa ba opis dia. Bisi utai ke ngibun ba dalam opis nya. Mayuh orang ke nadai endur gawa ketegal William empai nemu cerita ke amai iya ke mai opis nya digaga maya taun 1945. Semua orang udah kala gawa ba opis dia maya taun 1945 tang sida iya udah badu magang gawa maya taun 1952. Semina orang ke udah lama gawa ba opis dia semina orang udah lama gawa ba opis dia aja ke nemu cerita ke amai udah kala nyadi ba opis udah kala nyadi ba dalam opis dia.